Hello, my people. This one shock me o, my people. Ada Jesus husband dey make this thing dey confuse person. Good morning, good afternoon, good evening, depends on where you are watching me. I greet you all according to your time. It's your girl, it's your sister, Pretty Gold TV. I want to use this media to appreciate all my supporters. God bless you all. I appreciate you all. If you come across my video, Pretty Gold TV, you have not subscribed to my YouTube channel, please don't forget to hit that red button. Don't forget to like and don't forget to share my video. Please support me. As you do so, may God Almighty bless you all in Jesus' name. I appreciate you all. So my people, today matter shock me because the kind thing wey I hear for Ada Jesus, una know Ada Jesus na wey pass start. Ada Jesus wey she lose, wey she die few months ago. Now I come talk about because Ada Jesus husband come out yesterday say 3 years time Ada go come out. Me, I no understand whether Ada dey alive o, whether Ada don die o. The thing I no really understand because why? Person wey e dey alive, dem no dey do burial for person wey e dey alive. We no understand wetin Ada Jesus husband dey try to talk, because I come go dey remember one video wey Ada Jesus die. One girl come out, e say she be Ada Jesus sister. E say Ada Jesus still dey alive. Ada Jesus no die. We people come dey talk say, "Wetin this one dey talk?" Because everybody, the whole world don already know say Ada Jesus don pass out, say she don die. So people no even believe that video wey that girl do. So this one now, yesterday again, Ada Jesus husband come out. He say 3 years time, Ada Jesus go come out. Abeg, Ada Jesus husband, make us understand whether Ada Jesus still dey alive or whether e no dey alive. Because this one now, e come be like say person dey alive, dem still dey come go dey do burial for that person, and that kind thing na abomination. Na abomination to person dey alive, dem go dey do burial, because that burial, everybody dey aware of that burial. The day wey dem bury Ada Jesus, when dem dey carry am come from hospital, the burial and everything, when she dey inside coffin, everybody see the event that day, everybody see am. The whole world see am. So me, I no come understand wetin Ada Jesus husband come dey try make e talk. I no understand. Abeg, Ada Jesus husband, make the whole world understand. Just make the whole world understand if Ada Jesus dey alive or Ada Jesus no dey alive. Because me, I no really understand wetin you come dey try to talk. Say 3 years time, Ada Jesus go come back. Ada Jesus wan resurrect? She wan resurrect? I no understand. I no understand. Abeg, make us understand, because everybody don believe say Ada Jesus don comot, say she don die. Everybody understand am. Because me, I no understand wetin Ada Jesus husband dey try to come dey tell the whole world now say 3 years time, Ada Jesus go come back again. The video wey Ada Jesus husband take talk this thing so, my beautiful fans, I go drop am. Click and join this video wey I do so. Make una check the video wey Ada Jesus husband take talk, because the thing dey surprise the whole world. E dey surprise the whole world say 3 years time, Ada Jesus go come again. Ada Jesus wan resurrect from the dead? Abi na the thing wey Ada Jesus sister talk that time say Ada Jesus no die, say she dey alive? Abi na that one wey the whole world wan come dey believe now say Ada Jesus true true dey alive? Because the thing na, e come be like say una dey confuse everybody. No one wey we wan believe. Her sister say she dey alive. Dem come, the whole world know say Ada Jesus die. Dem do her burial, do everything. Now, e never reach 2 months, abi 1 month, her husband don come out again yesterday say Ada Jesus dey, e go come back 3 years time. Ah, my people, this one, e shock me. I no understand wetin dem dey try to do now. Me, I no understand. Because the whole world know say Ada Jesus don pass out, say she don go. If Ada Jesus dey alive, say that kind thing una go do that burial, na very bad thing na una do. Na very, very bad thing na una do. If that girl dey alive, say that kind thing, say una go do am, na abomination na una do. Who dey alive, una dey do burial for person wey dey alive? Na real abomination una do. Abomination na una do, eh? Make una quick let the world know say Ada Jesus dey alive or Ada Jesus true true die. Make una let the world know. No be say e husband go come out today, e go talk another thing. E go come out next tomorrow, e go talk another thing. This one now wey Ada Jesus husband just talk now, na yesterday for here, na Ada Jesus husband come out, come talk this kind thing. Oga, if you know say you no too dey well, because this one no be joking matter. This one no be wetin dem take dey play. If you know say you no too dey well, abeg go treat yourself. Go treat yourself. And no come out come dey talk say Ada Jesus still dey, e go come out 3 years time. You go for no just talk, come out, come talk that kind thing. Una go for just keep am to una sef say una give am see so so year wey Ada Jesus go take appear and disappear. I no understand. Una for keep am to una sef till that time wey Ada Jesus go take appear come. 'Cause me, I no understand. Oga, if you know say you no too dey well, make you go hospital, make you go treat yourself. Because me, I no understand wetin you come dey call media now, come dey talk another story to the whole world. Anybody wey hear this video wey you do so, dem go dey think say, "Ah, this man dey okay so, this man well so." Ada Jesus daughter now, na still baby, she still small. No be say Ada Jesus daughter don grow now, say maybe na she wan get born Ada Jesus come life again 3 years time. Ada Jesus daughter still na still baby. We no understand wetin dey go on between Ada Jesus death. We no understand. Oga, Ada Jesus husband, make us understand wetin dey go on. Make the world know, because the whole world cry for that girl. The whole world cry for Ada Jesus when Ada Jesus die. The whole world feel for the family. The whole world feel for the small baby wey she leave. The whole world feel am. So make una no come dey beat around the bush. Make una come dey talk this one today, una talk this one tomorrow, una talk this one next tomorrow. Make una let the whole world understand wetin dey go on between Ada Jesus. Make una let the whole world understand. I no understand wetin Ada Jesus the husband come dey talk. Oga, abeg, if you know say you no well, go treat yourself. If you know say you dey still dey feel about your wife, just go relax your head. Make your head cool down. You know say yes, you must feel am say your wife don leave you. You must feel am. No be to come media, come dey, you go be like say you come dey turn people head. No, that kind thing no good. E no good. Abeg, make una let the whole world understand. Na here I wan talk the matter reach. I go click the video, join this video. Make una watch the video wey Ada Jesus husband take talk this word wey I come talk so. I wan end this video for here. Thank you all for your support. I appreciate you all. Please don't forget to share my video. Don't forget to like my video, thumbs up my video. Please don't forget to leave your comment. Anything wey una think about this matter wey I come talk so, I go get back to una. Thank you so much, everyone. I love all my fans. I love you all. Bye bye. See you all in my next video. Bye bye. Back again. This my word, I don't know how people you understand it. But believe me, Ada Jesus have not yet back again soon as possible. Before 3 years, people will be surprised. She will be Thank you. My dear, you're welcome. It's good to support people, especially those that have this kind of mentality. No, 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 no. No, no, no. That,